Sebelum mari kita saluhukna dia muna kamanami inanami dong sa porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus waing prap marsaur mahita doh tata ni dewata sian puda opat ayat 20 rodi 20 itu do topik bengit mangulahon lomoni rohani dewata manang tikun melakukan kehendak Allah. Dia mua kadongan nahina horongan adong do upapani halak batak namantok tenapul bulung ni supi pinarsau bulung ni sihala unang sumolsol di pudi dada poda siswada upamaun manggubarhon ina arga ni poda manang si pengo tuhita asa unang adong panol solion di hita. Biasanya penyesalan datang terlambat. Turpokon ima poda si paingotu na tua-tua nang danak asa mangudu nai baru di partikian na soai muba-uba. Na saibui mampain setiap generasi dan adong sitiuponna. Jala dang piga manang bahat do nuaing na masuk tu dalam nasala. Alani rikut nuaing hita marsiajar sian Raja David salak sian natoras ibana ganup aktiki ganup ari mangalim puda si paingot manang tuntunan arahan persiajaran tu akayana konna ima Raja Salomo. Asa unang salah pilih ibana mangulau naroa. Orang tua tidak boleh lengah, lalai. Alai harus menggunakan segala daya dan kesempatan yang ada padanya untuk membekali anak-anaknya. Unang atong diedeni halak batak madok anak kokido hamuraun diau. Di partikiaonon adung pe tarbigi hita hatani edei manang na anak kokido na mangarsagi au. Hamua kadongan dia do nuaing ajaronon ina toras tuaka ianakon di sudut na nuaing. Ima asa mangulu di dalam na tigor jalan na sitong obar tulomo ni rohani dewata. Alani didok dia 10 elu dok 10 sia jalan hidup orang benar sangat jauh berbeda dengan jalan hidup orang yang jahat. Alani nuaing isi do naginuaran ni halak na tigor. Ima na saya mabiar mida di bata jala mangulu di bagasan hata di bata do tuhumna. Asa sadok nguduna holan mangulah lomoni rohani di bata. Mereka orang-orang berhikmat sehingga memiliki karakter unggul. Mereka yang mau menerima terang ajaib Tuhan menjadi juru selamatnya. Nuaing, dia mua kadoan. Pilih ma dalam nasitong. Mangulu ma di batasana. Tarana ima perjodoh marujahan tuhatani di bata. Ringgas majahatan di bata. Merenungkan menyimpannya di lubuk hati yang terdalam. Didok diai dubu sada. Unang tung sirpang akai sian matam. Jala momosima di tonga-tonga nirham. Onma membahen haporsyota lam tubuh dalam marparbue. Oleh karena itu berkomitmenlah hari ini untuk memulai sebuah budaya hidup yang baru. Songon yang hidup ni ayat 22 ay hangulua dui diaka na jupangan disi. Jala gabi hai sarau disadok dagingna. Gabi manggulu do manang hisar halak na saigir-gir manang iyon hatani debata. Halak na manang iyon hatani debata
dang boy sirang guluna sian di bata songon rating ni hawi naso marpat bue anggo sian dirina anggo somian di hawi angguri ido didokna di Yohanes 15 ayat 4. Napa dua jaga maroham di ayat 27, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan sebab dari situlah terpancar kehidupan. Sian si jagoni mudang ma jaga roham. Senido tubuh ragam ni nasana masa. Kemauan, kehendak, keinginan, perkataan, dan lain sebagainya. Sian roha itu tubuh ragam ni nadinggad do naroa. Isarani ungut-ungut, panihayun, fitnah, hata barangsi, tai-tai naroa do lanakanasing. Atong luas mato dini diwata mangingani dalam mengerajai rohatai. Napatuluhon paholang asiasi sian pangamanganmu. Jagalah mulutmu. Mulutmu adalah harimau. Perangkat utama adalah lidah. Didok sejakus ia dilai songon api nabui manutung huta. Marbada, babada-badahun, alai, nuain nunga satu jari-jari ni tangata. Bermain sosial media. Hidup benadong hata madok piltik ni hasa pidu tabu bigion alai yang go piltik ni hata macai hasit do hilalau. Ya mua kadongan adong do sadapadohan nama do the more you talk the more you expose yourself. Artinya semakin banyak orang berbicara, semakin terbukalah siapa dirimu. Sebab dengan perkataanlah seseorang dapat dikenal. Apakah dia orang pintar, orang bodoh, angkuh, tidak sopan, pejabat, masyarakat rendah, orang Batak, atau orang tidak Batak, dan lain sebagainya. Ida madiah muakadongan sada barita na teida dihatan di dewata. Songo si Hawa, si Kain, si Saul, salhutna. Atau songo dia do. Lahu menjaga roha. Akan nasida ma nasai mangiburu, nasai rohana dangdingkan gabe marrohana jahat, marrohana sodingkan. Buan matu Yesus marhiti namar tangiang asa diuji rohamia. Ais ibana do si uji si pia-pia ni rohata. Manoktong mamarsiazar sian hata ni dewata. Ido sarana ikpetip na mendeteksi rohani jolma. Olo di patore di mata. Ibana si paduin rohata. Jala mambain argahita. Apa waton jaga masih malolong manang jagalah mata. Nama baik madabu si Hawa mengulau dosa alani panongkorna. Rohana mandok unang mangan parbue ni hanggulani alai panongkornai sai marmida haudion ujungna talu maruhana nang panongkorna. Kita pe umudang do dosa tubuh sian si malolokta. Gabi materialisme. Sai naing di bana ganup na di dana. Naing di tuhraan on. Dala sian mata do gabi tubuh roha yang memiliki. Alani budayakanlah hidup yang meneladani Tuhan Yesus juga yang dilakukan Daud
supaya menjadi orang tua dan anak yang hidup di dalam kebenaran Tuhan. Amin.